Mau asal Yohanes 10 ayat 20-an. Yesus na hiaman dok, molo adong na mawas tuau maibana ro minum. Tabi gedun waing hata nama dok, mau asal sada paradoks, sada nama ralo tu diri na sadiri doon. Mual hanguluani gabi mawas. Jol masih tutudo Tuhan Yesus, dan tutuna ni doketisme, marhua tutudi ai Tuhan Yesus na haciti, ai debatado ibana. Debatabe ibana, alai jol masih tutudo ibana, maledo ibana, mawas, hasitan songon jolma na somal. Tumacay bernikdo di tahun ibana, ona pastap do bohina, dilisingi do ibana, dibugangi susang duri do si majucungna, si mangidona doho si majojakna ditorusi labang. Songoni ma ibana dinagatungi ibana, mudernai songon si bora na dilala, ala mohop na dihilala ibana. Disok-sok dihilala ibana sian bagasan. Dipurun dihilala ibana todina. Lohot dilana di langit-langit di pamanganna. Disima di johon ibana. Mauasang. Mauas do pamatangna. Mauas do nang todina. Disok-sok pamatangna doho todina ala porsanonna disi uhum bura-bura doho parpiar ni muruk ni debata marado pun dosa ni hajol maun. Uas ni hajol maun mulai sian si Adam ro di ujung ni tanoon. Diai ibana di natar silangi ibana di Golgata. Naturut do ibana tu api naroko. Inganan na hasang, inganan ni akat todi na malgip-algip jalan na mauas. Sian inganan na hasangon, sian api naroko odo tu hata jojo, mau asau. Jojo ni sada portibi, sada hajol maun na marabatabat doon, ala somar debatabe. Mauas ibana, dina di johon na, mauas asau, mauas do pamatang na, mauas do nang todina. Alain wain dung na tinaon na akan na berdit na didolo Golgatai. Adong do muse hawason na asing di tahun ibana. Mawas ibana asa malua to di munasude. Mawas ibana asa unang magopo na tinaon nai. Mawas ibana asa dicakon hamu sude pakokop nai. Mawas ibana asa malua hamu sude sian dosa dohot hamatian saliling-liling na. Alani hita do hape ubayan na di taon uas na sotar gobarhoni. Uas ni pamatang na dohot uas ni tordina. Di tahun ibana hawasoni asa unang pola be mauas sita. Asa unang pola be dohot hita majouhon mauasa. Unang pola be dohot hita majouhon songon na jinuhon ni namorai. Opung Abraham asima rohami daaw suruh masilas sarus manornopon ujung di jari-jari na tuai
palaboko dilaku, ay tumat cay bernit do wahab di apion. Alay, holan naroto Tuhan Yesus do nama jalo ay kahanguluani. Jala nama jaloi naso tupa mauas bero di saliling nililingna. Marede hita sian buku ede nomor 80 ayat 1 do